Evet arkadaşlar, bu gördükleriniz hani bir türkü var ya, oy farfara farfara diye. O Türkiye'de ismini veren çiçekler, öksürük otu olarak bilinir. Niksar bölgesinde, Tokat'ta killi bir toprak. Şu gördüğünüz toprak kumul ve kil. Şu altta gördüğünüz tabaka tamamen kil. Bu toprakta yetişiyor. Mevsimi şu an özellikle Nisan ayında toplanıyor. Yalnız Haziran ayına kadar da çıkabiliyor. Toplamaya da başladık.